Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos e papia un tiki di un half marathon y un marathon cu ta bay tuma lugar na Miami dia dos di februari. Nos invitadonan pa awe ta di Team iRun, nos ta refiriendo na Dòkter Joaquin van Trigt y Shariska Winterdal cu lo bay participa den e half marathon na Miami. Nos ta bay Time Out cortico asina ki nos bin bek nos ta conversando cu tanto Shariska y Dòkter van Trigt. Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos a papia di Ah, comercial pasa caba? Ah, ok, ok. Ok, ok, bon. Televidente, danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu Dòkter Van Trigt y Shariska Winterdal. Cu bo permiso, Dòkter, nos a cuminsa cu Shariska. Shariska, bo tin un nechi uniform bisti di iRun Aruba. Desde ki tempo bo sa lanta? Wel, aña pasá den oktober. Den oktober? Si. Kuantu miembro bo tin awor aki? Aktualmente ta ocho. Ocho? Si. Bo ta kore tur dia òf tur siman? Ya. Wak, bo ta preparando awor aki pa bai maraton, mayoria di bosonan, korekto? Si. Kuantu bes pa siman bo ta prepará òf kuantu tempu bo ta preparando pa e half maraton i e maraton? Wel, nos a kuminsá ku un trainingsprogram aña pasá den desèmber nos a kuminsá. Den Bon, at december. least ami a cuminsa anto den december. Y dokter, cu ki di tempo dokter cuminsa? Ja, nos a cuminsa ongeveer hunto, no? Pero mi ke sa por ta a cuminsa un par di siman prome, fin november ongeveer. Dus nos tin un casi tres luna ta train. Dus, Intensivo? Si, si. Ma mas, mas tempo pasa, mas cerca e marathon yega, mas intensivo nos ta, nos ta haci e schema. Anto, awo eigenlijk e ultimo dos siman nos ta bou af. Dus e ta, e ta subi, op een gegeven moment bo ta yega bo piek, anto e ora e training ta baha bek, preparando pa bo no gasta mucho hopi energia y spier. Dus. Dia, dia, djesun boso ta? Nos, Djesun, nos, ku ta djesun bai e kòrdó ta bai e maraton, si. maraton. Si, di kual seis, dus di eigenlijk esunnan di Iron, nos tur ta kore half maraton, anto tin sinku otro hende di Aruba ku tambe ta bayendo. Nan ta Ku kore ta bai maraton? kore e full maraton, si. Wow. Tur ta hende ku ku a yega kore maraton kaba tambe, si. Kon bo uniform ta sinti eruit? Mi ta kere, mi ta imagina ku no ta pretu. No. No, no, nos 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 a kaba di traha un of nan a traha un uniform nobo pa nos ku nos bai estrena dus na e half maraton, un dus di nos team. E ta wòrdu gesponsor dor di Runners Aruba i si nos nos ta estren'é dus einan. Mañana tambe nos tin un, alblief? Ki koló? Blanko, blanko, blanko. Full blanko? Si, blanko, e tin bandera di Aruba di un banda, anto un sponsornan na otro banda i patras, si. Great, great, great. Kon importante e maraton, e half maraton di di Miami ta pa boso? Ya, wel, esaki ta eigenlijk pa mi ta di tres bia ku mi ta bai, dus ya ta algo ku bo ta prepará p'e, no? I e ta un half ku hopi hende ta dumí, dus hopi hende. I e bon ta ku e tin un bon temperatura i aktualmente segun mi ta basta friu awor aki na Miami. Tabata tin poko di 35 grado Fahrenheit, dus si 32 ta nul, bo ta imagina bo kon friu ta ta hasi na Miami. Si, pero e ta dushi temperatura pa kore Pa kore den si. Sigur. Si, mas e ta un tiki mas kalor, pero si, mas diesinco nei ainda ta bon. Ta Si, gezellig, si. Dokter, dokter mi tin pari dos aña ta era? Un tiki mas ku dos aña, kisa ongeveer dos, bayendo pa tres, dos aña y mei, dos aña y mei, si. Kiko ta e niche ku ta pone ku dòkter bisa caramba kada dia pasobra bo a kuminsá dòkter a kuminsá ku dies kilometer, sinku kilometer, dje pa dies i poko poko e ta subi i ta preparando pa maraton tambe mi ta entendí. Dus kiko ta e urge ku tin? Ya e ta e ta ya basically e ta un Challenge pa bo mes? Si si e ta un feeling eigenlijk e ta un challenge souiso pero e ta un gevoel ku bo ta haña ora bo bo train, ora bo prepara pa algo, ora bo tin un meta. Anto esei semper ta lokual eigenlijk ta drijf mi ta mi ta pone un meta ku mi ke accomplish of ku mi ke yega anto ayora mi ta train p'e. Dus prome tabata un dies kilometer nos a kuminsá kore karera na Aruba pero mi sa ku Shariskanan i e otro gruponan tambe tabata bai afó kaba dus ei gegeven moment a bisa ah bin ku nos anto. Mas awor e promé karera ku mi a bai afó, el a gust'é asina hopi ku mi Kiko kiko ta e diferensia entre e afó ku aki? Ya, e ta e ta e grandura souiso, dus e dus e e indruk ku e ta hasi riba bo pasobra tin tin tantu hende, bijvoorbeeld na Miami tin 25.000 hende ta kore, mi a bai Chicago mi kore mi promé maraton na òktober, einan tabatin mas ku 40.000 hende. Dus e ta hasi ful, e ta hasi ègt un un impreshon riba bo i nan ta pone bo sinti manera, bo sa, semper bo ta spesial, si, dus bo no ta, ya, niun di nos no ta top atleta, dus nos no ta kore un olimpiada, pero na e momento ei ora bo ta kore un karera asina, bo ta sinti bo mes manera un, si, bo ta sinti bo mes manera un atleta, anto nan ta pone bo Sinti bo. Si, si. Televidente, laga nos bai pa time out. Kòrda ku si di nos bin bèk nos kòmbersando mas ku Dòkter Van Trigt i Shariska Winteral riba e half marathon ku nan ta bai kore dia 2 di februari na Miami. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Dòkter Van Trigt i Shariska Winterdal. Shariska, si mi no ta erá, dos aña pasá, aña pasá pasá ali na ESPN? Sí, aña pasá. Aña pasá, e bandera di Aruba. Sí, pasobra ta net un momento ku mi a bai saka un potret na e bandera, pasobra esei ta e parti ei. Dus tur pais ku ta partisipá, nan ta pone e bandera di e pais. Na bai riba bo? Sí, pasobra mi ta ta bezig ta sakando potret na e bandera, anto e ora ei nan a bin. Great, great, great. Bo, mi ta imaginá mi, bon, si bo sali den e promé diesnan, prensa ta bai bulurio bos di bia. Ya, esei ta sigur, pero nos meta ta pa nos yega. No, no, wak, wak, wak. Mi ta bisa, mi sa ku koki ta hopi tempu, het gaat niet één, twee, drie keer. No. E dura añas pa bo yega e nivel ku e grandenan tin den esakinan. Pero si bo yega na e nivel ei, bo ta imaginá bo ta kiko ta bai ta rond di bo? Un lokura kompleto. Sí. Sí, ya, ta kere ku nos ta, nos ta midi nos mes ku nos peers, dus e hendenan ku nos ta kore kuné i mas tantu ku nos kier set goalsnan, dus nos ta pone metanan nobo pa nos mes den tempu hopi bia, nos ta bisa ku. I bo ta mehorando? Bo sta mehorando? Sí, bon, te ainda mi half marathon awor aki mi ta bai pa mi mihor purba di kore un Kua ta e mihor tempu di awor aki? Awor mi mihor tempu ta un 36. Ki bo ke logra biaha aki? Bon, bou di un 36 at least, pero mi a pensa por ta bou di un 35, dus esei ta lokual ku mi ta spera di kore. Mirando e sirkunstansianan anto kon a kore kinan, e mester por ta posibel, dus. Abo Shariska? Bo abo tin problema pa ta bini di blesura? Sí, esei ta e kos, sí. Pero mirando ku mi ta bini di blesura di, ya, pa mas ku seis siman mi ta kere, pa mi ta kontento si mi kore bou un 40. Un 40? Sí. Kuantu bo biho tempu ku bo yega kore? Un 36. Un 36? Holo aki. Dokter. No, pero bo ta sinti un tiki fastioso si Shariska mes pasa bo na camino. No. Nos ta challenge, nos ta challenge. Mi ta, mi ta wak mi tras constantemente. Mi ta. Sí. No, ta great, ta great. Wak, bo sa kiko ta great di e cosa kinan? E condicion cu bo sta den, e fisico cu bo sta den, e ta envidiabel na momento. Pasobra e ta un cos cu patch af for loke bo sta haciendo. Pasobra e no ta een, twee, drie pa ta logra, tende? No. Hopi, ya, hopi. Ya, e ta hopi disciplina, no? Dus, mende nos ta bisa nos ta lanta mayoria dia hopi trempan pa nos ta train un caminda, anto e no ta facil. Pasobra mirando cu ya nos tur ta traha, ke men ya e ta gewoon e disciplina cu bo mester tin. Ya, bo mester pone. Si. Y bo tin dos dokter den delegacion? Si, si. Si algo mester pasa. Algo pasa, nos semper tin un hende. Kla pa yuda, kla pa yuda, kla pa yuda. Kla pa yuda. Ku tambe segun mi Dòkter Chang i nan tin hopi aña ta koriendo maraton. Hopi. Si, si, si. No djebou. Si. Si, Johnny ta, dus, e ta hopi fanatik i e ta hopi motivá tambe, no? Dus, esei tambe ta. Eigenlijk e ta, e no ta esun ku a kuminsá ku a pone no, ami sa, abo ta ta kore semper, pero ami si. Ami si e ta prome cu a invita mi bin den e grupo, anto p'esei nan ya, the best, the rest, e resto ta den historia. Parce que ta preparando por Iron Man. No, no, mi ke sa awor aki no, el a tuma un break, el a tuma un break. Nooit meer. El tin tuma un break. Awor ke men maraton so. Si, no, no, tambe ta maraton, Iron Man ta duro. Hopi duro mes, si tambe ta, No, e ta. E ta un clase aparte, no? Mi no ta imagina mi mes ta. Ainda no, mi ta kere, No, no, pero mi no ta wak mi mes hasi. Asina hopi. No, pa challenge mi mes pa algo asina. Kiko mas tin pa bosonan den esaki? Keda mehora boso tempo kada aña? Si, mene, ya, e aña aki, ya, nos tin pensa atrobe pa bai Chicago Marathon. Esei ta un grandi. Esei ta grandi, si. Esei ta na oktober. Ei bo kore un 36? No, esei ta half, half marathon. Half marathon bo kore dan? Ah, ok. Pero lokual ta marathon mes, ku nos kier a bai, ta esun di Chicago atrobe. Esun, no, aña pasá. Bo bai pa marathon aña pasá? Aba bai Chicago aña pasá, si. Televidente, nan ta 11 hende ku ta biahando dia 31 di januari. Nan ta biahando pa bai Miami. Karera ta dia 2 di februari. Aña pasá, bandera di Aruba sali na grandi na ESPN i Shariska Malinowski kinan tabatin e honor di karga e bandera di Aruba i nan a komentá asta riba e bandera di Aruba. Ey, sigur sigur. Ey, hopi pabien ku loke bo sta hasiendo. Ey, keep it up, keep it up. Bo sta ehèmpel pa hopi hende aki na Aruba. Thank you. Thank you.